Ampun, Pak. Lén. Yén raosin calon orang liu, main-main amat, ampun lumrah nika. Yén saja dot nawang liak, malih jebos budal. Yang nyen tiangé, dot ngalih liak di saga, liak di puput ngalih. Budal, malih jebos, sungsang, pasirepé, magaleng lima, irep di abang-abang pintué. Yén ten mabukti, keset, kuping tiang alih, keseset. Lo tau ya alih, pelit kamané, matolih, boleh sengkangan baisné, yén tepuk, dem lain. Pasti ada. Lo, lo mani dua. Napi gobané? Tulusan rereh antos mriki. Bumi wayah ring Cunggu. Ampun, Pak. Ampun, urusan. Oke. Ratu Ida dané sareng sami. Suksma, ada galah sané sampun katiba ring titiang. Sadurungnyané titiang purun matur, ngiring iraga sareng-sareng nunas ica. Yadiastu, napi sané kapti ring sajeroning pamargin iraga, ritatkala mapidabdab aturang ayah, ring sapradikan pamargi, puja wali Ida Betara ring luhur Dalem Serongga, yadiastu, mamargi antar, rahayu rahajeng, sekala kelawan niskala. Malarapan antuk panganjali mangkiné. Om Swastiastu. Kaping ajeng ring Ida Betara, luhuring Kahyangan Tiga Dalem Desa Puseh, pamekasnyané ring luhuring wewidangan Dalem Serongga, sané banget sembah bakti ring titiang. Dané jero mangku, lanang istri, sané banget kasuciang titiang, paramanggala sareng sami, taler tamu Ida Betara sané banget tresna sihin titiang. Kaping pertama, titiang aturang suksmaning manah, riantukan nemu ring sajeroning rahina sané becik puniki, mamolihang galah malih ngaturang ayah ring sajeroning paksu sesolahan calon arang tuané kaangkat. Kaping kalih, titiang nunas geng pangampura banget manawi ta malih bos-bos, awit ring sajeroning pamargi puput nanjek ring sajeroning paksu duéné kaangkat, ritatkala wénten iwang ring sajeroning atur mabuat prilaksanaan titiang, kawula wimuda titiang nunas geng pangampura. Ring tepang sakadi mangkin puniki, iraga mapidabdab ritatkala puja wali Ida Betara kaangkat. Ratu Ida dané sareng sami sampun mawikana ring sajeroning adnyana, mangda sampun kang sinengguh naging tasik ring sajeroning segara, ngiring mriki iraga sareng-sareng mlajah nanda, riantukan Désa Serongga duéné, Dalem Serongga duéné adalah désa berbudaya. Aplaus dumun untuk Désa Serongga duéné. Yéning maos indik seni adat dan budaya duéné, yéning maos indik seni tradisi sakral duéné, titiang mengapresiasi sangat luar biasa sekali. Diastun ring tepang jaman Covid sampun mamargi, Dalem Serongga duéné, Désa Pakraman Serongga duéné, tetap menjaga seni adat dan budaya agama duéné, ita mawinan astungkara ajeg makasami. Diastun napi ja kawéntenanné, napi mawinan riantukan dané jero mangku, dané prajuru, para pangayah, para pemuda Ida Betara menyatukan persepsi, ita mawinan paksu duén Dalem Serongga duéné, astungkara rauh sakadi mangkin puniki luwih pisan. Sangkaning luwih pinakadi taksu Dalem Seronggané punika, nika mawinan titiang purun langgana ngaturang ayah, ngaturang ayah dados juru undang, taler manik Dalem Batu Sari duéné, sentana Dalem Batu Sari, pinaka icening prasida ngamolihang galah ngaturang ayah ring Dalem Serongga, suksma pisan. Sakadi mangkin, titiang purun matur ring Ratu Ida dané sareng sami, indik pamargi seni adat budaya duéné, silih sinunggil calonarang. Yéning sampun ngraosang seni nika artinyané seneng, jero. Napi ja saluir seni kaangkat, yéning sampun ngraosang seni nika seneng, riantukan wénten Satyam Siwam Sundaram mrika, nilai keindahan sanining kelangon. Yéning sampun seni punika ngaryanin uyut, gedeg dogén nika ten seni, sentimen wastané. Napi malih wénten ngraosang dados balian pemangku jero pemangku utawi setiosnyané maaku maagama Tuhan, kéwala marah dogén, uyut dogén, nika ten maagama Tuhan, maagama Tuhan tu nika. Nggih. Yéning wénten ngraosang anak ngiring dados napi ja, marah dogén, uyut dogén, setata ngujar ala ngujar apegas, nika ten ngiring, nika miring wastané. Élingang pisan. Nah, sakadi mangkin iraga mapidabdab ring ajeng linggih Ida Batara ngaturang ayah seni taksu sesolahan calonarang. Élingang pisan, niki boya ja darma wacana, niki wantah sharing, niki wantah ayah-ayahan sangkaning srada baktin raga ring Ida Batara. Sakémaon, ring tepang sakadi mangkin puniki akéh kontestasi, akéh euforia terjadi ritatkala calonarang duéné kaangkat. Napi mawinan? Mapan iraga tan madué tetuek, tetebek, tecelek ritatkala calonarang dué kaangkat. Akéh ring sajeroning pamargi kontestasi kadi rasa cara sirkus calonarangé jani. Napi mawinan? Mapan tan uning ring sajeroning sesuduk. Ritatkala calonarang puniki kaangkat dané jero mangku ngastawayang nunas ica sekala kalawan niskala mangda guminé landuk. Dané prajuru mapidabdab musyawarah mupakat mangda prasida panjaké landuk. Kénten masih para damuh sangkaning kabaos damuh. Napi kabaos damuh? Tristis linggih Ida Batara. Yéning sampun dané jero mangku para manggala tuek ring sajeroning pamargi, sampun pastika damuh Ida ngamolihang karahayuan. Sakémaon mangkin punapi antuk damuh membalas kasuécan prajuru utawi dané jero mangku sesuuné mangda patuh tetuekné tetujuané, mangda sampun sangkaning ngarak iraga arebat atukar. Élingang niki. Iraga ngaturang ayah abot pisan tanggung jawab dané jero mangku, tanggung jawab dané pecalang, tanggung jawab dané prajuru abot pisan. Ritatkala taksu duéné kaangkat, napi mawinan? Karena mendatangkan banyak massa. Massa puniki tan uning ring dija kadén, ada mabo arak, mabo kunyah, utawi setiosnyané. Mangkin punapi antuk iraga mangda madué étika ritatkala iraga ngaturang ayah. Élingang dumun. Mangda sampun sangkan polah tingkah raga, ampura pisan niki ngujar alo, meca, meci, nenang tedung, nenang banten, ritatkala tantra kekuatan sakti, yantra simbol wénten, mandala genah suci wénten, aksara tulisan-tulisan aksara wénten. Ida Batara tedun niki tenep. Artinya ini 3 hari, 4 hari, 1 minggu, puja wali kaangkat, karang seronggo puniki tenep. Ngentas raga bangkit, wék cuih, meca, meci tur setiosnyané, kudang denda iraga, kudang dosa kena, Ida Batara ngadeg. Wis sing éngkén, raga sing éngkén. Karena investasi modal karma Anda masih. Ketika investasi modal karma Anda habis, ampura dalam seronggo, utus, cang ya. Sira rerencang taimak gaé. Éling niki. Dalem nak odah-odah mayasa panakné I Cening pang rahayu, pedalem kliané prajuru dané jero kekang kamaré ngaturang ayah pang rahayu, kéwala iraga dados damuh Ida Batara harus cerdas juga punapi antuk mangda rahayu. Ngiring, mangkin, maos niki calonarang. Seni adat dan budaya duéné silih tunggil calonarang. Wikan odah-odah dumuné ning da mlajah lontar bas léwat yén sing empet pabané mapan katiba antuk sot-sot upadrawa. Ritatkala I Déwa jaga pacang mlajah ring sajeroning sastra agama, wenang SOP-nya jelas. Wénten mabersih, masakak mendatangan, pang ten katiba antuk sot-sot upadrawa, sangkaning Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Ulian jejeh, ulian takut, ulian mawaspada, pelingsiré, lontar aksara sané suci puniki diimplementasikan dalam sebuah wujud seni pertunjukan. Lontar calonarang dados pertunjukan calonarang. Lontar prakempa dados gamelan. Aji Gurnita. Sanggul petak dados rariangon, dados dané jero mangku. Lontar-lontar seni pingit puniki diimplementasikan dalam sebuah wujud seni pertunjukan, nika mawinan seni tradisi budaya duéné ring Bali tetep eksis. Tan katiba sot-sot upadrawa, nika wikan odah-odah dumun. Nika mawinan sastra punika pingit, pang sing iraga belog ajum demen ajum, maajum-ajuman ritatkala ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina, iki iraga perlu matletek. Alon-alon nak muda nining marame-rame calonarang, pang kéngkén ya koné misi calonarang. Nah, Ida Batara tedun napak pertiwi, sing ja dadi koné kéto, matletek dumun. Mangda sampun ulian sangkaning raga subakti ngawi rered linggih Ida Batara. Napi mawinan Taksu Pura rered? Napi mawinan ring sajeroning perlingan linggih Ida Batara rered? Mapan iraga dados namuh dan mengerti akan eksistensi daripada taksu Ida Batara. Iraga né ngrered, boya Ida Batara né ngrered. Élingang. Iraga sané ngrered mangkin wénten calon arang, calon arang, calon bakal arang abu. Iraga di idup kal mati, da di mati pang sing raga pangeling, di idup mlajah mati, niki mlajah mati cening. Pang sing di mati raga pangeling ulian pelih dosan iraga bas liu, neraka kadi rasa kasengguh. Di idup mlajah mati, kénkén swadarmaning idup mlajah mati, pang nyidang iraga moksatem jagat ida ya, mapilaksana, mapidabdab, tatwa, susila, lan upacara. Mangkin wénten calon arang bagian daripada rentetan linggih Ida Batara tedun napak pertiwi, napak keseimbangan. Pertiwi sor singgih basa tanah, tanah ning. Da gedeg gén basangé, da uyut gén, da ngaé uruara di gumi nanah, tan pang nyidang bena seimbang napak pertiwi, kénkén bena kén sesuuné, kénkén kapining nyama braya, kénkén kapining jagaté, rita karna pang nyak gumanti rahayu, élingang niki sebuah, niki simbol, kaya sebuah ajang kontestasi. Pun, ritatkala iraga ngangkat ring sajeroning calon arang, wénten ring sajeroning gumargi, silih sinunggil, wénten ané mawasta tingga. Tingga rajangan genah linggih Hyang Batara Siwa sareng Ida Hyang Batari Uma tedun ka Bandung rangdaé dados Betari Durga tuun napak pertiwi dados buta lan kala sangkaning yén Bandung uning ring sajeroning tetuek abas malu lulu kiri kanan ruak malu tedun ngiring Ida Hyang Betari kat betén malu Bandung da maduur mandung rangda katiba kén Ida Hyang Betari nyén. Betén pragian buta lan kala, nunas kén pertiwi mara Bandung, pang sing katiba sosok upadrawa tan cenak tuuh kados pragina. Élingang. Ritatkala Ida Batara tedun napak pertiwi, punapi sesanan iraga meneng, reti, malinggih, mapan Ida pragian Widi, ané sembah baktin iraga, tan wenang mungkat bangkiang, napi malih macangkling lima. Éling niki, etika. Etika akan menunjukkan entitas diri kalian akan menjadi apa. Apakah patut sebagai orang yang dimuliakan atau yang dicampakkan? Iraga nika duwé. Tan boya nak lén. Yén raosin calon arang liu, main-main nama, ampun lumrah nika. Yén saja dot nawang liak, malih jebos budal. Tiang munyin tiangé, dot ngalih liak di saga, liak di kuku ngalih. Budal, malih jebos, sungsang, pasirepé, magaleng lima, irep di abak-abak pintué. Yén tan mabukti, kesét kuping tiang alih kasesétan. Kéwala apapun yang terjadi ketika tidur, da malaib. Élingang. Tuh carané pasti milah kalih calon arang seronggo kanti cuah-cuh sing karuan ka, liak ka sing tepuk. Budal malih jebos, irep di abak-abak pintu, utawi mangkin. Kelod dauh alih, pelit kamané, matolih, boleh selengkangan baisné, yén tepuk, da malaib. Pasti ada. Luh, luh, mani dua. Napi gobané, tulusan rereh antos mriki. Bumi wayah ring seronggo. Bumi tengah. Yén tan tiang nyungkem dalem seronggo, tan tiang nyungkem dari jero mangku iki, tiang mata manik tiang mriki. Ki manik tiang ring dalem Madusari bakal tiang atur ayah. Iring. Konsep calon arang, konsep watangan adalah konsep padiksaan. Dikesa. Ngentosin sahananing lara papa roga senggara. Ring sajeroning margi niki sakalya konsep padwijatian nyuciang ring sajeroning parilaksana mangda uling jelema dadi manusa, uling manusa pang nyidang dados suputra. Niki konsep penyucian. Dalam tatanan yadnya menghadirkan, menyatukan, dan melepaskan. Élingang, napi sané kasikiang wantah wana alit kalawan wana agung. Napi sané jaga pacang dilepaskan wantah ego iraga mangda prasida kasomya. Konsep calon arang wantah regenerasi budaya. Tujuan kedua calon arang wantah nyomya sahananing buta kala pang dadi ya déwa. Yén maosang calon arang, maosang kiwa tengen manut ring sajeroning ajaran Tantra Bhérawa, sahananing luh panas di arang jalo, léak lunga ing sara, liak linggih ing sara, léak liak cara pandang. Éling nika. Nika léak kabaos cara pandang, léak yén cara tiang léak nika sifat. Nyén ngelah sifat iri ati, dengki, setata mamiratana nika léak. Asal demen modang pisaga, asal demen moto kangin kauh nika léak, élingang. Kan taén ada bangkén léak, bangkén balian, bangkén mangku, bangkén lemur, bangkén léak sing ada. Nyén ja demen nguru-ara, kanti ia mati sing rumah kén banjar, ka bangkén léak. Tapi mawinan mapan sekalanya sing taén ngaé dayuh kén panjak, kén tamu, kén nyama, nika léak. Nyén ja cuaca orang meca-meci jani, nyén ja makecuh di pura nika léak. Apan niki Karang Tenget. Sing dadi ngawag, Dalem Srungguh ngadeg. Berarti bani kén Dalem Srungguh. Keléak. Yén dot ngalih léak linggih ring aksara, angkara ring ampru temu ring kawaning, mangkara ring urusan. Sang bang dang ang ing mamang sing wangyang, yawasi mana i antabasa. Balik ring aksara to. Ongkara ngadeg, ongkara sungsang, balik ija kenehné. Ang kalawaning wah terluput abdi nuwo bidéda. Kau nak lajang léak, sing diulang awak léak, linggihin sang, bang, tang, ang, ing, balik nah. Pang dadi ya ongkara sungsang, dinyungsang kalabu kija pajalan léaké. Kié élingang. Napi lontar ring saroning margi punika? Tan ada manusa ngidang pet ngajar lontar yén tan kaiyang antuk Ida Batara sing saja di leman kali. Kemudian undang léak sing ngidang léak nika ampura, titiang sampun ngaturang banten segan kacan, segan madan bebaten, madan banten sing ngorta, banten ngorta léak kaundang ring muda. Ki banten sampun katur titiang. Yéning baos di saroning luh, di saroning luh, di saroning luh. Sabadanana saduur langit, meneh papan paliané ring Srungguh. Ugig pamargi, pawéh panugrahan ring Dalem Palangkir, tumedun ring Perempatan Agung. Katrima maronikang sétra Ganabayu, kagamel antuk Hyang Birawi. Panugrahan Ida Dalem Putih Mas Pecalik, Dalem Nusa kang ginrang. Sakti mirib panugrahané ini, kéwala élingang ugig pajalané. Sira ja dados pintoné cening. Tan malih raos ulian malajah, meli keturunan panugrahan Betara. Nika kedua kelunarang napi? Nyomya sananing buta kala pang dadi déwa, bukan sebuah kontestasi, élingang. Sepatutnya ménjang gugur yén ada kelunarang, pernah kuat Dalem Srungguh, nganyak bau becik. Boya tiang. Tapi mawinan, nyih ngayang baktin srada raga Ida Batara. Muda tiap hari ka pura. Nunas ica. Pang kéngkén, pang seger. Di subané sakit, paling ngalih sesikap ngalih balian, engsap ka Dalem Srungguh ngelah Batara sakti. Ulian apa? Mapan iraga tidak memiliki karakter jati diri yang kuat. Éling niki. Di subané seger sing inget, di subané sakit paling ngalih. Yang mungkur yén wénten pangarep mriki nika lebih utama serahang raga ka jero mangku pragat da bin misi kéné kéto. Ka ngarebat kamu Dalem Srungguh. Pura. Élingang. Masa tampurin pules gini ngantar léak sing bani. Orto, jok mara di jalan bani, wah, mai, mai, ini awal ya. Urin sirap ini pelek mansa sari yo. Masa sing bani, sirap udah ngiring di sirap. Oh, pang pada saja, pang pada taén, nak sing dadi gedeg-gedeg. Élingang, iki konsep Satyam Siwam Sundaram, tiang sing dadi gedeg, iraga jak makejang sing dadi gedeg. Ngiring, semeton sareng sami, kraos ring saroning calonarang. Sampun, pinaka pangruatan, konsep padiksan, konsep ring saroning estetika sampun, ring saroning tingga sampun, tantra yantra mandala sampun, pangataken sané desti sampun, punapi mangkin. Semeton sareng sami, ngiring ja iraga mangkin nglestariang ngajeg seni adat lan budaya ring Désa Pakraman duéné, mangkin akéh ranggané tembus, akéh watangané sengkala, akéh dama Ida Batara kerauhan masal sing karuanta ulian napi? Ulian demen ajum, log ajum, ajum, ajuman. Éling to. Yén sing nglasin tan madué legalitas, durung masakak madateng mawinten, da nyemak lebih kena sanksi, kena denda. Sira nenda? Sang Hyang Aji Saraswati mapan iraga ngelah ané madan wiwéka, wiwékan iraga sing bisa nyaga. Da pelih nak nyén. Mara stres kalian dan kuran kau di puranané. Éling nika mara utang nuntut kau di gumin anak. Ulian melaib lari dari masalah, élingan. Kebasma pitung turunan, mati salah pati, ulah pati. Élingan. Ring sajeroning margi mangda prasida iraga cerdas, tatkala taksu duéné kancan, punapi antuk mangkin iraga nyaga punika? Kembali kepada diri sendiri, mangda sampuning iraga. Péh, Pak, liunan munyi, liunan tutur, apa sing ada, nak mula tiang sing ada apa? Tiang sing sakti, tiang sing duweg, tiang nak mula sing nawang apa? Kéwala sangkaning tindih bakti tiang Dalem Songgo. Punapi antuk nyenayang, da ja urip, da ja ayah tiang, urip tiang dadi rasa ayah tiang ring Dalem Songgo. Sabeten tanah, saduur langit tiang atak desi, napi mawinan? Mapan bakti tiang mati tiang sangkaning Dalem Songgo, idup tiang sangkaning Dalem Songgo. Sing mudah-mudahan kong anak mai uring pules. Nak lén uring pules kali ya. Tapi, semeton sareng sami, amprayang minab lengkana purun ida matur. Iring, mangkin pada timbang-timbangan. Malih bos, watangan duwé jaga pacang kasétra gana mayu. Nunas panugrahan ing Ida Hyang Betari. Napi antuk iraga sareng sami nglestariang. Élingang, manusia memiliki intelektual, manusia memiliki kecerdasan. Mangda sampun sangkaning kecerdasan intelektual iraga membuat reraman iraga, lingsir iraga, resah kapining prilaksanaan iraga. Punapi mangkin semeton sareng sami nglestariang, ngajeng nyaga seni adat lan budaya duwéné mangda prasida landuh. Dasar yadnya, dasar maagama, dasar ané badan calonarang, tetuek tetujuané wantah kalanduhan. Kénkén carané bumi pang landuh? Kapariangan kasih sayang. Yén sing iraga ngelah kasih sayang, ja unyang sing nang landuh bumi, ngidang sing ban mangku geng lénéng utawi keliané. Raga jak unyang nglanduh. Napi carané? Makedék makenyem selulung sebayang raga. Pun, pemuda ngatur, sabenerna saduur langit, sarane luh panas di nerang jana. Iring mangkin, luir di kanan buta buti jin setan berkala-berkali petak jana sama. Saluir ring saroning unen-unen, sétra gana mayu. Saluir saroning perempatan Margi Agung, labah tur panugrahan Betara ané polih, ugig pamargin duwéné dados lintonen mangkin dados. Ring sétra dados utawi para panjak tamu Ida Betara uning ring saroning pamargi. Pun, iring mangkin sampun alit pun matangi. Oh, Cina ampun. Pun, iring mangkin punapi? Iring sampun ngecina ring saroning pamargi duwéné. Suksma, menawi iwang. Pinaka lungsur geng pangampura banget. Terus. Bangun, bangun saja. Genit nih pihaknya nih, gatel. Belus ya. Belus gini. Berbeda belus. Ngiring, ngiring, ngiring. Pemuda, pemuda. Ngiring, ngiring, sini ngarap, ngiring, ngiring, ngiring. Oke, nemu, oke, nemu. Nanya dikit. Nah, ini. Lah, lah, ya, lah, lah. Lah, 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 lah. Man. Aduh. Mayu jo.